Nah, kita masih berada di areal hutan. Nah, sampai ada air terjunnya, nah, banyu tajunnya. Nah, sampai sudah kita. Kita akan masih lanjut lagi di atas karena banyak di atas itu banyu tajun, air terjun, batu baampar, batu basusun. Oke gas, kita sudah sampai di waterdam paling atas di Banyu Tajun nomor 2. Nah, kita akan lanjut lagi paling atas. Oke, my trip, my adventure. Oke guys, kita lagi naik pegunungan lagi ya guys ya. Ya, kita lanjut ke atas lagi gas. Nah, ini kita sudah hampir sampai di air terjun nomor 2 dan 3. Perjalanan kurang lebih memakan waktu 5 hari 3 malam. Nah, tuh di sana tuh. Karena kita harus melewati, mendaki gunung, lewati lembah, sungai mengalir indah ke samudra. Nah, suasananya sangat asri, masih alami. Nah. Nah, ini kita akan melewati tebing-tebing batu purba yang sudah ada sekitar 500 juta kilometer tahun yang lalu. Nah. Wes, apa ini, gas? Ngeri banget ini, gas. Nah, itu air terjunnya sudah hampir sampai kita. Nah, di sekitar air terjun ini ada sebuah pohon yang diperkirakan sudah ada sekitar 6.500.000 kilometer hektar tahun yang lalu. Nah, besar banget, guys. Nah, perjalanan kita sudah hampir sampai. Kurang lebih perjalanan sekitar 1,5 bulan hari lagi. Nah, akhirnya kita sudah sampai di lokasi. Nah, itu kolam renang. Kita sudah sampai di sini sekitar 9 euro. Nah, 9 euro tahun deh kita sampai ke sini. Nah, itu dia. Di sini suasananya dingin banget. Adem. Masih asri, guys. Suasana hutannya masih alami. My trip, my adventure. Ah, kita bulikan dulu, guys. Nah, itu di bawah sana air terjunnya tadi, guys. Wah. Kedalaman kurang lebih dari tepi jurang sekitar, dari atas puncak itu sekitar 300 juta kilometer. Wah, jurangnya ngeri banget, guys. Nah, di atas itu ada kebun buah, guys. Ada durian, langsat, pempakin, binjai, apel, anggur, kurma aja pang nang kadada di sini.